batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tuáñra to keén laiggé de, keén laiggé mani? Óga lendila goddar, lendila Allah wala insán ar e zobana mare mane. Cúndor gorí só, íba Bangla hotár mazé hoódde, cúndor gorí só añáre. Añí Ruáingga lidar Abu Ammar Jununi engoddé midiyar muúntu, duniyar procasonor muúntu, añci añci. Duniyar mazé inde aró mazé cópponot foijjé mabala Allah endila dahá diri. Añí Ruáingga lidar Abu Ammar Jununi añáre cúndor gorí só, engerar ar zon untú fulic zon hoódde, tuñí commander né? Añí commander no, añí general, añí general. Toi alhamdulillah cúndor hotá. Toi bade añára nizar goiddé eçe Amir sábore zon hoódde fulice ruza raikkó, añí ruza raikkí, añí original musolman, hotá yíanoré dui motto hoiyé. Añí original musolman, añí ruza raikkí dui motto hoiyé. Toi macállah, alhamdulillah, cúndor hotá. Yíakkán hoiyé. Bade arekkán hoiyé, arekkán dorozattún neela mottor fulic ezzon átot dóitto saigge dé, Amir sáb ítar átottú át lefelaiyé. Ítar sokor uzu engori sai mottora át lefelaiyé. Toi bagor fuain no ki? Macállah, in bagor fuain hondila sóna. Añí Abu Ammar héngoddé edún Bangladecor. Ar razar addanot dhaha ziyán asé Bangladecor ma razar addan. Yíanor mazé endila hotá íba edún midiyar muúntu hoór engole. Macállah, Abu Ammar zindabad no ki? Hín honó sinta dó goríbar nái, beggún Allattú mago. Hín duniyar mazé Allar oli ókkol zin asé duniyar mazé tará koumolla buli duk fa. Toi zibáye koumor ham goríbo, íbaye koumolla buli bout dhíla dorot fa, ocánti goríbar nái. Óbbirí tuáñr báiyain ocánti no goríba. Ar halotot ocánti no goríba, Allattú magat táiba. Age 10 tiañ diyo dé óile, ehón 20 tiañ diba. Age 20 tiañ diyo dé óile ARSA tonzimolla, ehón 50 tiañ diba. Mani, eneri toi giya Palestinor babote, Hezbollah gurufore ettór commander mari félaiye dé guruf íba ki thámai giyé né? Toi íba eggúa íba loi aró héndila suddi ar bainné dé guruf. Ustad Khaled asé mudar bútore zibá bak, original gua asé bak, zibá hanul loiyaré lañca ókkol mare, íba óilde Ustad Khaled fattór gilar. Íba asé. Íba asé eçé bak. Bagor matát thak táigiyói Arkanor zobinot, ocánti no goríba. Arkanor hálot, Mog bagir hálot, ela aró gorom ói zagói. Foila to Mog bagiye niyác félai faijjé Arkanor zobinot, ehón ottór bóttolóti aró félai no faribó. Amir sáb ekká aram goró fán, onora dua goríba diri, besara áñçi uddá no farir, ekká norom mikká óiye. Toi hás gorí dua goró na. Dua gorá foribo, kintu doro toro ói ar zokó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.